mainivad siin Rakveres ma see hooaeg veel nii kõva, nii kõva paugutamist pole veel kuulnud just trummidena. Nii, cheese võtab kolmese ja läheb see sisse, et ainult võrts aitseb ja Rakver saab ruutima 3-2. Täitsa vaba ei ole, Stevens. No, Stevens ise proovib ja näitab, kuidas see asi käib. Nii, lühemalt Kelseki vastu. Välja sööb Stevens, kas teine ja on teine? Kattes mängivad, Laane otsib Tomitsit korvi alla, leiab ka. Tomits haak ja hästi praegu siin Tomit toob oma 4. punkti. Vuud Šimanski vastu võtab teda julged seal ette. Oi, oi, oi. Ja Vuuds võtab oma teise lauapalli. Kaldre 300 tagant ja läheb see sisse ja Raplal on 33 punkti koos. Vuuds on korvi all, saab ka selle palli. Ja pall läheb läbi rõnga. Ruut. Teist positsioonib ise ja see läheb sisse. Nüüd on Tarval vead täis. Sunelik 300 tagant ja läheb ka see. Kas võtab enda peale? Ei, David Juk 45 pealt ja läheb see sisse. Ja Toomits on juba ees olemas. No vajuta nüüd. Ja niits! Rapla ikkagi on rohkem visanud 35-21. Ja niits kas veel? Ja nüüd 2 rünnakut järjest Rapale. Seal olemas välja sööd Stevens. 2 tükki band ja paneb ka kolmanda. Ja juba siis tuleb kiirelt üle. Ja ei küsi see mees üldse. Ja miks ta peaks? Miks ta peaks? Välk. No suurepärane välk. Läheb ise viskele. Läheb see mööda. Saab ise ründe laua ja välja sööta. David Jukk paneb veel. Palli kaotus on 21. ja Indrek Surenik nüüd vajutab palli ülevalt alla. Ja Laanele tuleb siit resultatiivne sööt number 10. Ja 102-59 on täna siin see kohtumine lõppenud Rakvere spordihallis.